Lai zeizai aw mite. Lungdam hang ei, mihing hizah mite, mi siangtho hizah Pasian biakbuk ang kaikhawm in ah, ama min phatkhawm thei ding manin biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa hang. Kithawi phot ning ei. In ah, a masa, siapa in hopih ciang mite, siapa in hopih ciang ka lungsim ah ka ngaihsut tampi om in ah, ka mitkha bangah no teng dawk zuahzuah e. Kei sang khat peuh in ngen leh mite, kei a thei lo pen, kei a bangmah ngen thei lo pen, ang hopih ciangin ah ka ngaihsutna tampi om in ah, ahi hang a bangbang zong seh pan zong seh ngam ahih ciang kei hong ngen ding ci kan maw. Ka lungsim ah bangbang zong in ah ei thu a ngen dih lo mite, Pasian thu a ngen dih in ah, diakdiak in ah note tha kong piak dih zong ka ngen dih kei mah thei tuan lo hi. No teng tung pan kei a thala zaw hi in ah, ahi zong ka nuntakna tumai la sak mah bang a sia pen pan in ah a hoih ang khel mite. Tua a maingal taka ka ci dia, maingal tak Pasian mai ka zuat theihna, ka siatna, ka hihnate sahngit zaw Topa ka zuat theihna, tua kei hi suahtakna ci ni maw, kei hi suahtakna, ka maingalna, tua teng tuni in ah ngen nuam ing ci ni in ah, tua teng kikumto, kikumto ci lel a kei bek a ngen hi zel ka hi ciang mite. En, tua teng a masa in ah Lai Siangtho mun khat sim photphot ning in ah, Rom a lian 11 a neu 6na maw. A teelna ah mite nasepna a bulphuh in a teel hi loin, ama dikna hangin a teel hizaw hi. Pasian in mihingte nasepna bulphuh in a teel hileh Pasian dikna pen dikna kici thei lo ding hi ci. Pasian kammal a thakin ah Topan tuni tan thupha piaksak ta hen. In, a thulu dan khat in ci ni in ah, a hang um lo itna ci ka hi ve maw. In, a hang um lo itna ka cih ciang Pasian in na khempeuh a bawl ciang a hang um a bawl e mite in. Pasian lam pan hi zo lo, hi lo zaw in ah, kei lam pan ci ni. Kei lam pan ka hoihna um lo a, kei hihna hang um lo a Pasian ngitna tua a ngen nuam, tua a kikumsuk nuam hi ni in ah. In, dena zong chairman pan zong lai, Matthai a lian 22, 37 dena a sim khin in mite in, tua sungah Pasian in teelna ah ei hoihna um, ei hihna in teel lo, amah itna in teel ahihna, amah bek mah mitsuan amah tawh nungta ding deih hihna, ahi hang en i nuntakna mite ei lam pan bangci leng Pasian ngit tam kici pahpah e, kei bang ka nuntakna maw in. Pasian bangci leng Pasian ngit thei tam cih i lungsim pan a tua pen Pasian itna hi ve maw, Pasian itna, Pasian ngit le ut i cianga. En, tua bangmah thukham hilhsiate zong dena chairman pa sim mah banga Pasian i muh theih dia bangci dih hiam a cih ciang Topa Jesu in ah, na lungsim khempeuh mite, na nuntakna khempeuh, na pilna, na hih theihna khempeuh tawh it in ci. Thukham khempeuh tua pan mengkhia hi ci a in, Topa Jesu in zong thukham ngam hihna dih a dot cia Topa Jesu in zong tua thukham mah tawh dawng in ah, ahi zong a taktakin ci leng kei bang, kei bang tuhun Paul Pasian hopihna ci dih hiam, mite kei i sandan ci dih hiam. Tua a hoih Pasian bang hihna khempeuh, i pilna khempeuh tawh it dih pen haksa sa e. Ka siang ngen a maw, kei hihna tawh haksa sa in. Hi zo kisa lo. Pasian lungtang tuak, David Pasian lungtang tuak cia mite, Pasian ten zong gen gen. Tua David nangawn in zong a tawntungah a hoih ahi, a pilna khempeuh, a siamna khempeuh hih zo lo e mite in. Amah zong a hih zawh hun um, a hih zawh loh hun um. In, i hihna khempeuh tawh i it dih pen ei le ei, ei le ei hihna tawh i hanciam i zawh hun bel um thei in, i zawh loh hun zong um pahpah thei e mite. Tua hi ciangah Topa Jesu in tua ngen in ah, ahi hang hite ka thangah mahmah pen tua Topa Jesu a ngen pa in ah, aman ei a dian sepsak, a hun a cin ciang mite in, aman a nuntakna, a pilna, a siamna khempeuh tawh singlamteh tua ei ding thuaksak e. In tua Topa Jesu in ah tua ngen pen ei sep zawh loh thei ei ciang aman tuaksuk, aman tuaksuk a ngen hi ta. In tua lai Topa Jesu in ah tua ei sep zawh loh khempeuh aman tua thukham, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh, na hih theihna khempeuh tawh na it in a cih pen aman puaksak e, aman tua ngitsak e ei tanga. A nuntakna khempeuh piaksak, a pilna khempeuh piaksak, a hih theihna nuntakna khempeuh piaksak in. Tua mana tawpna Topa Jesu in tengah ngen a Lai Siangtho kammal khat, mihingte in i hih zawh loh manin Jesu in ama nuntakna buppi tawh hong sepsak. Tua hi ciah John a lian 6 a neu 29na sungah Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi, ci mete Jesu kammal mai ve maw. Tua in a tawpna ken ka thangah pen tua na nuntakna khempeuh, na hihna khempeuh tawh na Pasian it in a cih pen tua khempeuh tun Jesu in sepsak ta hi cia mete. En tua Jesu i upna hih lai-ah Pasian hong sawlpa um le uh cin tua a lungkim, tua pen Pasian i lungkimna a gamta na hi uh hi ci e. Ahih ciangah Pasian sawlpa Topa Jesu i upna pen tua ama lungkim nading i pilna khempeuh, i hihna khempeuh tawh i gamtatna suak a ci kai ve maw. In i sepna tungah kinga hi lo a, Jesu tungah kinga, tua Jesu sepsak khempeuh i upna pen Pasian deihna bang i gamtatna hi a ci kai ve maw. In tua mana ei hihna suang leng, den a i cih bangmah i hat hun um, i hat loh hun um, ahi hang Jesu a veka a nuntakna khempeuh, pilna khempeuh tawh sepsak hi na hih ciang tua Jesu i up, lungsim tawngpa i upna tungtawnah Pasian pen ei tungah lungkim ta, ei ngen nawn lo mete. Jesu nget mana ei tungah lungkim ta hi ci. Tua ka thangahna tua hangah Pasian maipha ka zot ciang ka maingal ngamna, Pasian maipha ka zot ngamna ci ni maw. Kei hih nai lo, tuni dong mah kei hih nai lo ahi hang tua Jesu in sepsak hi cih upna tawh kalsuan leng Jesu hangah na khempeuh kei a dia muanhuai hi cih a masa in gen nuam ing. In hih lai-ah bang hih ding hiam cih kizopna mete, Pasian lungkim tawh bang hih ding hiam cih a dot sia khat in a ngen khat ka thangah, pate hun ahih ciang maw. Ei pasalte zong i ngaih mahmah i zite, i ngaih mahmah i tenpih napi in mete, tawpna a tawntungah i hih, i hoihna tawh a lungkimsak den ni ci leng baih tuan lo ci ni maw, mihing vive i cia maw. In tua i cia siapa khat a ngenna, i zite in pen i vak ding khawng cia zong puan tua silh zaw in, ahih kei leh tua ci-in, tua ci-in cia, tua cihcih lai teng pen lungdam huai mahmah hi ci e maw. In tua an ci nawn lo ah, nang thu hi e, nang pasal hi ci e, nang ut bangbang hi e, hong cih leh thunget huai mahmah ta hi ci e. Tua hi ciangah i it mahmah i tenpih zite nangawn zong a tawntungah kilungkimsak zo lo maw. Tua hi ciangah Pasian pen ei hihna tawh i lungkimsak zawh ding pen um thei mah ding hun khat maw. Ahi hang a tawntungah Pasian maipha pen kei bang ka hihna tawh mu zo lo. Tua hi ciangin ah hih lai-ah Pasian kammal a om mah bangah mete John a lian 6 a neu 29na sungah Pasian in sawlpa Tapa na upna unah Pasian lungkim nadingin a gamta na hi uh hi ci-in mete. Tua hangah Jesu hang bekah Pasian maipha kimu zo hi ci-in ah masa in gen nuam ing. En tua mah bangin ah hun khat lai-ah, hun khat lai-ah ci leng Peter mete, Peter nungzui Peter i zakzaksa hi in ah, tua nungzui Peter in ah Topa Jesu a sih a kilehhek ma tua Peter kiangah kei thum vei nung khem ni ci ven maw. Tua cih ciah Peter in ah ka upmawh a lawmte teng khawng mai ding om ka nungzuipih teng maw. Hih tengin nang nusia zong ken nusia kei ding ci e man. En midang um maw um lo maw kei hong ciansak le, hiang ka upmawh a ngei a beh a nungzuipih teng um mek ahi cia maw. Hih tengin nang nusia dang ken nusia lo ding ci amah kiciam e. Ahi hang amah upna bel hi mah ahi ve, um kisa mahmah maw amah zong. Ahi hang a tawpna Topa Jesu kikhai petpet ciang ama hanciamna tawh a sawm laiteng um zo lo e. Tawpna ciang man taisan veve. Ci ni in ka gen nop ah ei hanciamna, ei hihna i suan laiteng i hat hun um mah ding, ahi hang a tawpna maizumna um thei, a tawpna maw. Peter zong a tawpna maizumna um veve mete. Hih zahta Pasian nungzui, hih zahta Pasian a it khat zong ama hanciamna tawh a tawp dongah Pasian maipha mu zo lo i ci diam. Maipha tawh khawl lo, a tawpna hoih lo i ci diam mete. En tua hi ciangah ei hanciamna hi lo a Pasian hehpihna sungah i nuntakna om hi ci-in gen nuam ing. En tua ciang Peter mah ngen to suak leng Topa Jesu singlamteh tawh kikhai ci ni, tua ciang Pentecost mete, Kha Siangtho kibuak ciang i theihsa bangmah in ah Peter mah makai, tua lai zong Peter makai kik ci ni maw, Pasian Kha Siangtho kai kik in ah Peter mah makai kik in ah tua lai-ah tua Peter mah in ah tua Kha Siangtho tha tawh a mawhna tua lai-ah nena Topa Jesu a taisan khit ciang a mawhna kisik a, Pasian kiangah kisikna tawh zuan kik a, ama tha suang nawn lo mete. Kha Siangtho tha tawh na sem zo ing ci a, Kha Siangtho hang hi ci a, tua Topa Jesu pia Kha Siangtho muanna tawh na sep ciangah nakpi takah Pasian mizan suak e mete. En hih lai-ah ka gen nop lai khat ah zong a masa hih nung thukham hilh siaten banga bang cih leng Pasian hoihna mu dih hiam i ci a, tua lai mah thukham kipatna zong tua mah ci vo in, Pasian in Mosi tungtawn thukham a piakna a tawpna amau pai in ah Pasian thupha piapia, thupha piapia, bang khempeuh sun ah meipi, zan ah meikhuam tawh a hoih pen a paipih hiang amau Pasian hehpihna phawk kha lo, amau le amau kiphasak den, man kisa den. Ahih ciah a tawpna Pasian in thukham a piak e mite, tua tungtawn ah in thukham a piak hi in ah, tua lai-ah tua thukham a piak ciang hoih mahmah hi ve maw. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pil na siamna khempeuh tawh Pasian it in, hoih mahmah. Napi in kuaman zui zo lo ahih ciangah tua thukham a piak ni mah mi 3000 si ci e mite. In hoih napi in ah i zui, kizui zo mahmah lo. Nidang a hunte i ngen ciangah a lawmlawm amau zui lel zo, Pasian in hih zah tonpih a lungdam ko lel lo a ci thei e, kei bang ci thei e. Ahi hang tulaitak ei kian le zo a tua mah hi zel e. Tua mah ki veve in, Topa Jesu in ah thukham hilh siate kiangah no na kihoihsak mahmah uh hang, tua a pupate khang mah pan a khangto minam mah na hi uh ciang mite, no zong hoih tuan lo hi uh teh cih dan mah. Ei zong kian leng tulaitak Pasian i mai-ah ding a thu hong khen lo bek hi in ah, i nuntakna, ei hih zawhna tawh, ei hoihna tawh kimu zo ngei lo e mite. In tua hi ciah thukham piak ni-a mi 3000 bang si ci Lai Siangtho in kimu thei ci ni. Tua mah bangah den a Peter in Topa Jesu nial a maizum a om hang amah a tawpna tua maizumna tawh khawl lo in ah, kisikna tawh Pasian kiang zuan kik. En Pentecost ni-ah Pasian in Peter mah zang, nungzui teng lakah Peter mah zang pen a mite. En tua lai-ah Kha Siangtho hong kibuat ciangah Peter a kipan tua lai-ah om teng khempeuh in ah ei hoihna hang hi hi nawn lo, Kha Siangtho hang hi mite. Pasian Topa Jesu in kei na paito ning, note ading Kha Siangtho hong pia ning a cih tua Kha Siangtho muanna tawh, tua Kha Siangtho tha tawh na a sep uh ciangah mi 3000 in ah kikhelna ngah e mite, suahtakna ngah ci ni. Tua hi ciangah i nuntakna, ei hihna tawh i sawm laiteng a hoih, hoih lo hi lo, hoih lua a zui zote a dia maw. Ahi hang a zui zo lote a dia pen sihna hi pahpah e. A hoih mah bangah sihna hi pahpah hi ciangah, ahi hang tua teng khempeuh tangah den ah ei sep ding pen thatang hat tu tawh ei sep hi lo a, Topa Jesu i upna ngah, a vekpi a i ngah tua hamphatna pen tuni-ah eite tungah a vekpi in ah Pasian a kicingin pia hi cih mite in tua kei thangahna ngen nuam hi. In Galati a lian 3 a neu 2na le 3na sungah khan sim leuleu leng, lungdamna thu za-in i up hangin i ngah Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin nomau thatang hatna thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam ci hi ci-in, hih tengah bel tawmkhat a khauh pian tawh kibangin ah, khat veivei kei bang ka nuntakna ci ni, Pasian hehpihna pen tel phawk napi hangin khat veivei a hoih i ngamtat khit ciang ei kisa kha pahpah e, kei bang kei kisa pahpah. En, a hoih khat peuh i sep ciang ei kisa kha pahpah. En, tua pen Pasian muhna ah ei i hih lohna le Pasian muhna ah kilawm lo, kilawm ngam lo i hihna mite hih Lai Siangtho in pholak, hih Lai Siangtho in ngen mah bangin ah, tua Jesu hangah a hoih i sep zawh leh zong ei hi nawn lo, ko bang cell group ah kingen thei zel in ah, Pasian i Topa Jesu i san khit ciangah ei pen ei hi nawn lo in ah, ei sungah Jesu tawh a nungta hi ta hi mite in. A hoih a om leh Jesu. Tua hi kei leh, ngetena a hoih lo khat, i sawm khat leh a kilawm lo khat i hih dih ciang zong a nei taktakte pen Kha Siangtho in hilh in ah hih nop lohna lungsim pia e. In, tua hih nop loh zong ei hi lo leuleu in Kha Siangtho mah nei leuleu. A vekpi a Jesu mah nei zel e mite in. Ngetena a sia pen khat a tuak kha leng zong, den a i gen David bang hi leh zong, a sia pen mun a tun hang zong kiphawk kikna nei, lungsim khempeuh tawh kisik a Pasian zuat kik theihna zong Kha Siangtho nasepna mah nei e mite. Tua hi ciangah na hoih khat i sep zawhna zong, i hih zawhna zong ei i kisak khak leh tua pen Pasian hehpihna, bangci dia, Pasian hehpihna i phawk khak lohna pen ei a dia, bangci dia, na mahmah i ci dia mite, pammaih mahmah hi ci nuam ka hi maw. I hamphatna thei lo a tua ei hihna i kisak khak ding pen tua pen a lauhuai mahmah khat in ngaihsun ing. Ka cihnopna, a hoih pen sep loh dih lo, a hoih pen Kha Siangtho in sem zosak lua maw. En, na hoih, sepna hi zong, ngaihsutna hi zong in a hihna khempeuh a hoih a gamtat ding pen Pasian deihna hi in. Pasian ta i suah khit ciang ut banga nuntakna pen Pasian deihna hi lo. Ahi hang i hih zawhna pen ei hi lo in Kha Siangtho mah hi cia mite in ei kiphasak ding khat zong om lo a. Tua Pasian in ama Kha Siangtho tawh hong piak khit hehpihna pen tawh i nuntak ciangah ei i cih khak nawn lo a, tua Pasian minthanna ahi ding mite i nuntakna tua a ngen nuam hi hang in ah. Tua ciang i nekkhawm nekna, gentehna ding khat bang ken ol ka sak a. I nekkhawm nekna bang tun khathak sim a i nekkhawm nek bang pen ne bel ne mah hi ve maw, Topa Jesu si tanga ci, khomunte ne in a dawn mah hi ve, sep belh kul mah hi, hih kul maw. Ahi hang tua sang a thupi zaw pen tua i hihna, i upna mite, Jesu sisan hang ka mawhna ma hi, Jesu liamma in ka natna dam hi, ci-a i upna, Jesu hangin kei mi suakta hing ci-a i upna hanga i sungah suahtakna taktak a om ahi ve. Tun zong i vekin ah a mai a pai ni in ah teti khan ni ci leng, tua khomun le lenggahzu Topa Jesu phawkna i nekna hanga dam ing a ci um dia ki-um ka hi ve. Tuni dongah i upna zahzah Pasian na a sem e. Ahi ciangah tua pen i sep bel i sep loh phamawh, i nek loh phamawh, i nek loh kuaman tulh lo ding ci aw. In ahi hangah a thupi pen i nek i dawnna hi lo in ah i upna hangah i sepna thupi e. Tua hi ciah a vekpi-a i hihna hi lo in ah Pasian hehpihna bek hi ciang en nuam ka hi maw. In sep loh, sem nawn loh ut bang om ni a ci hi lo in ah i hihna zong pen Pasian hehpihna hang bek a hihna maw. Tua i phawk tawntung leng pen a tawntungah kilungdam thei. Tua ciang a tawntungah kiphasak ding lah om lo, kineusek luatna ding lah om tuan lo. Pasian maipha zuan ngam lo liangah kei bangmah hi keng ci-a um ding lah kisam lo. Bang hang cih leh Pasian hangah ei mi suaktate hi ciangah a tawpna ei hi nawn lo a Pasian hang bek a nungta hi hang cih tua a ngen nuam hi. In mawhmaisakna cihte zong mite denai ngen a hoih ahi zong na khempeuh mawhmaisak zawhna, hoihna cihte le Pasian deihna bang nuntak zawhna cihte pen Khristian nuntakna kisam mahmah in ahi hang ei thu a i sep zawh khat zong om lo a mite. Tua Jesu mitsuan a, tua Jesu hang mah a sem zo hihna le Jesu hang a i gualzawh ciang Jesu hang mah hi i cih ding zong Pasian deih hi a ci ka hi maw. In na khempeuh room sungah bangzah na lian hiam khat ah na khempeuh Pasian ahi a mite, na khempeuh Pasian kiang pan pai hi a, na khempeuh ama minthan nading hi ci mite. In tua hi ciah i nuntakna Pasian hehpihna hang bang gupkhiatna i ngahna le Pasian hehpihna bang i bang i kalsuan theihna pen Pasian minthanna mah hi mite. I nuntakna, i gamtatna, i hihna khempeuh ah tu deuhdeuh bang ciang i kam tawh ahi zong, i sepna tawh ahi zong, bang a le innkuan ahi, mimal ahi zong mission nasep ding pen nak thupi sa ka hi maw ci pong leng kei zong ka hih zawh loh hang. Bang hiam cih leh leitung sia lua ta, a ni a ni a kisi, khuahun tawh ahi zong thu tuamtuam tawh kisi ziahziah. En tua a site pen Pasian i hehna tuak cih bang hi tuan peuhmah lo. Ahi hang a sih ma gupkhiatna ei hang a ngah le ei hampha, amau zong hampha. Ahi ciang tu laitak pen tua hehpihna hangah ei ci nungta thei, hehpihna hangah maban i nei thei tek ci ni maw. Suakta taka nungta thei i ciang tua hehpihna zang siamah ei hangah khamangthang khat teitei nuntakna ngah hen. Mi si ziahziah ahi ciangah i sih hun ni pen ei zong kithei lo, mi zong tu laitak semsem ciang leitung sia lua ta ahi ciangah tua pen malang takah i sep theihna pan pek khat pek nih tawh maw, genna tawh maw, mite thungetna tawh maw, i pan ni pen nak thupi mahmah hi ci ka hi maw. In i hihna peuh pan hanciam ni. In a lianpi hih zo kei zongin ah a mong khat tek pan sem leng ka gen lo bah. Pasian thu zong za lo a, thei lo a, a si mi tam lua, pammaih lua. Ei sang Pasian it zaw lai. Tua hi ciangah sem kha leng pen ei la hampha, Pasian la lungdam mahmah ding mite. Tua hi ciangin ah i hihna khempeuh Pasian minthanna i suah theih nading tua i lunggulhna hi. En, tua ciang i cih mah bangah den a i hihna khempeuh Pasian a ngai cih pen hih ka Lai Siangtho thangahna Efesa lian 4 a neu 32na sungah Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci mite. En, tua ei hanciamna tawh i hihna hi lo a, tua Jesu bulphu a nasepna hi khin e mite i nuntakna. En, entena na hoih sep, na hoih sep i cih zong i kei bang ka khialh leh lah maisak un la ci ni na. Jesu i san ma na hoih i sep khempeuh pen a kiciaptehna tuam hi ding a ci ka hi ve. Jesu i san khit Gumpa Honpa sangah i sep khempeuh Jesu hang hi i cih khit a i septe pen a tuam khat a kiciamteh ding a ci ka hi ve maw. In a na hoih sepna thupi mah ahi hangin ah i hihna khempeuh ah Jesu hangah, Jesu hangah ei zong tua bangah a sem thei kei, Jesu hangah ei zong a suakta hi ciangin ah i sepna khempeuh ah tua Jesu hang bekah sem i hihna, tua nuntakna i tun khit ciang pen tua pen Pasian ciaptehsak ding ci kei bang a um ka hi ve maw. In na hoih sepna thupi mah tua a hoih sep tawh Pasian maipha mu ding ahih kei leh Pasian kiang tung ding ci leng bel Jesu zong san sese kul lo, mi tampi tak tung ding a um lel ka hi ve. In mipilte, mihaute tampi tak a maw piakkhiatna ahih kei leh na hoih ah thu tampi tak hih zo e mite. Ahi hangah Tua a hoih a sepna khempeuh leitung a din thupha tampi tak ngah mah. Ahi hang a kha nuntakna om a suakta zo tuan lo ve. In, i sepna khempeuh ah, ei zong tun i sep man a bel i kha nuntakna suakta dia ci lo maw. I sep man a suakta dia ci lo. Ahi hang i hihna khempeuh ah Jesu hang i lungdamna tawh i sepkhiatna pen Pasian in mu hi ci a ngen nuam kai ve maw. In, i sep man a bel suakta dia ci lo maw. In, tua Jesu mitsuan a i sepna khempeuh pen Pasian lungkimna a sem kha i hih manin ah a mi hamphate hi hang ci a ngen nuam hi hang. Tua ciang lungmuanna taktak pen, den a i cih bangmah, ei le ei kimuanna tawh i nuntakna pen i lungmuanna um thei mah. Ahi hang, etena nasepna bangah i siam khat i sep laitak bel i lungmuang ci mai ni, siam i cianga i lemlel in cei ci khat. Ahi hang, a thak khat sem kik dih leng siam lo i cia i kilungmuang nawn lo leuleu mete tua munah in. I hih theihnate lungmuan hun um napi inah a tawntung a tua in lungmuanna pia tawntung thei lo. Ahi hang, i hihna taktak kithei in, ci ni, i hihna taktak ahi Jesu hangah a nungta ahihna kithei leng lungmuanna taktak tua om hi a ci kai ve maw. In, Topa Jesu mahmah zong amah koi pan pai ci a man thei. Tua ciang amah koi lai ciah kik ding ci a man thei. Tua ciang ama khut sungah Pasian in na khempeuh ap dih ci a man thei e. Mete a vekpi a thei khin. Tua hi ciang haksatna thuakna zong amah lungkia lo. Haksatna thuakna zong amah ka lai hi. Ngetena, mi bangin cilphi a, ahih kei leh haksatna tuak ciang Pasian kiang mah pan, Pasian deihna mai tam, ahih kei leh ka khialhna om tam ci a kisuanna lungsim om nawn lo e, ka cihnopna in. Amah kua kithei, amah kua lai ciah ding thei, amah Pasian in ama khut sungah bangteng pia cih thei ahih ciangah, tua a theihpa hangah a sungah lungmuanna om e, haksatna tawh hun ciang tua in lungmuanna pia ci ni maw. In, tua ahih ciangah ei le ei kimuanna pen a tawntungah lungmuanna um zo lo. Um hun um thei mah din, ahi a tawntungah um thei lo e maw. In, ahi hangah i hihna kithei, i hihna ka cih ciang Jesu hangah mi thak suak, Korin sungah mi khat peuh Khazih tawh kipawl ciangin ah a lui ngeina bei in ah mi thak ngeina nei ta hi ci ei cia mete in. Ei hihna pen ei hi nawn lo a, Khazih Jesu hangah a nungta hihna kiphawk in ah tua theihna, Kha Siangtho theihsakna tawh um leng bang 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 i tua zong, bangah lungmuanna um zo e. Tua Jesu hangah lungmuanna kinei tawntung zo maw in. Tua mana Jesu hangin a na khempeuh ei a dia kicing hi cih tua ngen nuam ang. Tua ciang Topa Jesu mah ngen leng singlamteh tungah kithat dia mah a pai ciang zong, singlamteh tua a kipaipih, a puak a paipih ciang zong haksa mahmah de maw ma dia. Mihing mah i cia mite mah za le za mi, za za mi ci mawk i cia. In, haksa sa mahmah de, ei hang den a i cih mah bang amah kua kithei, Pasian ta ahi kithei mete in, amah a paina di thei. Ahi cia hih tawh khawl lo ding hing ci a man thei e. Tua hi cia amah tua thuakna lungkim ahi lo hangah phaltak a kipia ngam ci ni in, a tawpna pen amah gualzawhna ngah ci ziau ni maw, a tomin ah vangliatna khempeuh amah kipia, na khempeuh amah khut sungah kipia. In, i nuntakna haksatna khat peuh i tuah ciang i lungmuanna taktak di pen Jesu nei peuh leng a tawpna Jesu a neite, Pasian in ah a tawpna gualzawhna pia veve mite. In, Topa Jesu leitung a vak lai-ah Matthai sung khawng sim leng ama kiang a zuan khempeuh, cina khempeuh dam hi ci zen ahi ve. Suahtakna ngah hi ci zen. In, Jesu in deidan nei lo mete in. Tua hi cia amah um peuh leng leitung a bek haksatna um thei maw, ei a khop tek kinei ci mai ni. In, ahi hang tua tungah lungngiatna i neih le pen i neih kua hiam cih kisit huai hi ci kai ve maw. I neih kua hiam cih kisit in ah tua Jesu taktak i neih le ama kiang zuan le aman i haksatna puaksak khin mete, i up le i upna zah i lak dih hi in ah tua Jesu in zawhpih dih hi ci. Tua John nuntakna nungzui Johan mete, John nuntakna zaw aman Jesu itpa hi ci pahpah hi mete, nga vei hiam, nga vei sang tamzaw hiam John sungah sim leng kimu ahi ve maw. In, tua lai sim ciang i Jesu in tua le nungzuite lakah John it pen maw le kici thei e mete. En, ken ka muhna ci ni, kei thalakna. Jesu in John pen a it pen hi tuan lo in ah, John in ama nuntakna lungmuanna neihna, ahih kei leh amah le amah Pasian sungah bulkip a khakna dia a kisinsin e maw. Kei Jesu it hing ci-a amah le amah a kisin hi zaw. Jesu in John bek it a, a dangte it lo hi lo zaw in ah, a John in ama hihna, ama hihna Pasian in it hi ci, amah le amah lungmuan a kipiakna ci diam mete, Pasian a muanna man a ngenna hi zaw in. Mi, Pasian in pen mi deidan a nei hi lo mete, deidan a nei hi lo in ah, en i upna tawh den ah, Bible study ah zong Pu Kam Mung in ngen in ah, i ngenkhiatna thupi e mite. Jesu in kei ngit hi cih i ngen ngen, i up dong ngen, i ngen cih lah i up kei leh i up dong ngen dih mai ve maw. Khat veivei i ngen khempeuh i zong ki-um lo thei ven maw. Tua hi ciangah, gentehna, Jesu liam ma in damna cih, Peter masa lian 2 a neu 20 le kim ah Jesu liam ma in damna hi ci. Ahi hang tua pen i dam bek ciang i tangko dih hi lo e mite. I nat ciang zong Jesu liam ma hangin kei a dam hi ing. Tua pen i up dong ngen dih ei le in mite. In i upna zahzah ngah dih ci ei ciangah in, khatvei khawng a ngen seisai a khawl cih bang hi lo dih maw. In ngen teitei leng Pasian damsak dih a ci kai ve ken maw. I sapna khempeuh sik Pasian ei cia maw. In ei le ei zong a kikhem lo ding ci mai dih hiam. In i up dong ngen lel dih. I up lo hang zong kimawhsak zong kul lo mite. Mihing a citak zo kuamah om lo. Pasian maipha hoihna tawh mu zo kuamah. Mihing a hoih khat zong om lo ci ei cia mite Lai Siangtho mah. Nai cia ei le ei mah tha kipia ding. I up dong ngen ngen lel ding. I deih khat pen maw. Na hoih khempeuh Pasian in amah a itte dih a khat zong sit lo hi ci ei cia maw. I up dong ei le in ngen ding. Tua pen i mitmuh ah i muh ciang a kingah hi lo in ah, i sungah upna a um ciang kingah hi ve mite. I nuntakna i vek a i thei um dih ei ve. Thu khawng ngen, i lunggulhna khawng i nget ciangah i lungsim sungah sa velval a khauh velval hun um e mite. A lai tua ka ngah loh phamawh i cih hun um thei ven maw. Tua Kha Siangtho hopihna ci dih hiam. Tua bangah i lungsim sungah up tentanna le i mah i ngen theih loh i lungsim sungah lawpna khat ci dih hiam, a kip mahmah khat um thei ahi ve. Tua dong ngen ding, tua hi le Pasian pia teitei dih ci kei bang a um kai ve. Bang hiam cih le Pasian in kuamah tungah deidan nei lo, kuamah tungah bang ci dih a, i upna zahzah a man pia, amah pen Pasian pen den a i cih dan ah, leilak pan sing tungah a neu i muh dan ah mu leng ei zong neu thei maw. A ngei pan en leng zong amah a lian i muh mah bang ei zong amah a lian a mu dei cia mite. Tua mana a ngamla pan i et a i muh le a nai pan i et a i muh pen, ei muhna hi lo zaw, aman ei muh kik na dih zaw hi cia mite. In ama lampa thupi lo in ei lampa thupi zaw na hi e. In entena a ngamla i muh ciang en i neu muh pen ei muhna hi lel in ah, aman ei nai muh dih thupi e. Mite in tua hi ciangah ei a nai muh dih uh le ama kiang a zuante ngutate hi le a ngu a that ding a susia ding pai hi ci. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai lo, mite nuntakna picing a pia dih kong pai le cih mah bang aman bel kong khah kiu in kong ngak hi ci e mite. Ahi ciang aman pen ei zuat lo a bel aman luh lo dih ahi ve. Ei zuat lo a luhte bel ngutate ci ven maw. Ahi ciangah en lunggulhna tawh i zuat dih, den a Lai Siangtho i sim mah bangah, Pasian pen bangci zon dih hiam i cih pen en lunggulhna tak tawh i zuat dih, tua hi kei leh bangci leng Pasian ngit dih hiam i cih bel tua bel ei sepna sawm ahi in, tua pen Pasian i deihna tua hi lo zaw in ah, i upna tawh Pasian i zuat thei dih a mite in, tua Pasian tawh kinai semsem a i nuntak thei, i upna sungah beng ka tua tungtawn mah Kha Siangtho in na sem a, thahatna pia dih cih na khempeuh, i kip, kei bang ka kip theihna ci ni, lungkip tak Pasian sungah lungmuang tak ka nuntak theihna ci dih hiam. Tua pen kei sepzawhna khat zong om lo a mite, kei hih hang hi lo a, tua Jesu mitsuan a nungta peuh le na khempeuh Jesu a kingual zo hi ci. Tuni a, ka ngen theih lo hang na khempeuh Jesu hang hi a ci nuam ka hi maw. Hih na khempeuh na hoih i sepzawh le zong Jesu hang. En, ahi hang den a i cih mah bangah tua le, Korin nihna sungah Jesu zawnna hangin hauhna i ngah zo, i zawnna dih khempeuh aman puaksak, tua hauhna i ngah hi ci ven mite. En, ahi hang khat veivei ciang i nuntakna tua bang hi leh, i ngen dih a kilawm hiam ci bang kei le kei kidong thei ka hi ve. Ahi hang i muh nai lohte ngah takpi dih ci, upna tawh i ngen le ngah dih ci leuleu ve mite. Tua hi ciangah den a i cih bangmah i kampauna pen thupi. En, i kampau pen i up dong pau ding. Bang hiam cih leh ei ut a i pau hi lo, ngentehna hih tengah bang hi leh, Jesu zawnna hangin i hauhna, Jesu liam ma in damna. Tua ciang, Johan masa sungah Jesu hangah eite mi siangtho suak mite. En, tua ciang Pasian in ah ama lawmin eite bawl khin hi ci e mite. Kolose sung khawng sim leng Pasian in ah ama kiang i tun thei in dih a, aman vaihawm in a, tuangah aman ama lawmzah dongah ei in teel hi ci. Ahi ciang hihte khempeuh pen, tulaitak i nuntakna, tua nuntakna i tun man a ngen dih hi lo zaw in ah, ei ut man a zong ngen dih hi lo. Pasian piaksa, Jesu in eite dih a vekan sepsaksa, tua teng pen ei deih man a i ngen hi lo, hi la kammal tawh ngen khe ciang tua ama kammal suangah, i ngah dong, i up takpi leh mite. Ngentehna, tua piak ciang zong Pasian deihna banga i zat dih ahi kei leh mete, piak ciang ahi kei leh tua bang i nuntak Pasian kiangah thu ngen a, Jesu a na khempeuh kingah thei mai hih na kammal sungah nung kamciam khin hi ci a i nget ngetena Pasian in tua mun tun hi leh zong tua khempeuh pen den a i cih bangmah no thang om hatna tawh a kilehkik zah dongin hai na hi uh hiam a cih dana ei le ei hanciamna sa i kilehkik lo dih pen a thupi penpen ei a pen i lungsim takpi tawh Pasian it ding. Tua khit ciang Pasian hehpihna sungah i nuntak khit ciangah i hihna khempeuh Pasian minthanna hi a, ei i ki-et khak vet lo a mete, Pasian minthanna bang nungta leng Pasian in amah a itte ding pen na hoih khat zong sit lo hi ci mete in i hihna khempeuh Pasian hang le Pasian minthanna le ama dia i nuntak theih ding. Tua a tawpna Lai Siangtho mun khat an sim nuam ing a, John a lian 16 a neu 13. Tawm khat tam pianin a vekin sim ning in mete in John a lian 16 a neu 13 pan 15 dongah. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Amah in keima gen ding thute note tungah hong gen ding ahih manin Pasian pianzia ka neihna hong kilang ding hi. Ka Pa neihsa khempeuh keima a suak khin ahih manin keima gen ding thute le a gen ding ka sawl teng Kha Siangtho in note kiang hong gen ding hi ci mete hi pen Topa Jesu gen hi na. Nidang a bel Pasian in ama mite ahi kei le Topa Jesu leitung a pai lai-a i ama upna teng bek a lamdang piang kawikawi mete. Amah a delh zo teng bek in a, bangci dia suahtakna ngah, Pasian mukha ahi kei leh Pasian thei kha in. Ahi zong hih tengah Topa Jesu in a, a tawpna man a vaikhak ciang ahi tengah Kha Siangtho kong pia ding ci amah singlamteh tua ei a diang kikhai ma a genkhiat thu in. Tua pen i hamphatna lianpi taktak ahi na, hih bang ka sim ciang kei bang ka thangah mahmahna hi na. Ei a dia Topa Jesu in tun paisan pen zanitak a i Lai Siangtho sim mah banga mete note a dih na kei a pai khol hi zaw ing a cih mah banga. Tua sanga tulaitak bang Topa Jesu leitung a om lai le ei bang a ngah kha lo dih zaw hi ve maw? Ei amau kiangah pai zo lo hi cia mete. In ahi hang tuni a i upnak le a umte tua Kha Siangtho hong pia dih ci ei cia. Tua Kha Siangtho tawh eite in ciamteh a hoih a pha, a hoih a sia hong hilh ding ahi kei leh Topa Jesu leitungah a vak lai-a a nungzuite ahi kei leh ama kiang a zuan mite khempeuh a gen ngekngek banga tuni a Kha Siangtho pen gen ngekngek dia man ei a diang koih khin e mete in. Kha Siangtho pen a siate na gen mah banga amah pen mihing hi ci mete. Amah pen a thu khat le i banga bangmah lo khat lo amah zong mihing khat mah, mi bang khat mah hi cia. Tua pen i mit a i muh theih loh bek hi na. Tua Kha Siangtho in pen banga Topa Jesu tawh a tonkhawm ngiatngiat laite hun dan mah. Tua Topa Jesu san khit ciang Kha Siangtho in a eite lam ngilh tangtang deihna le tua ngen khempeuh pen Pasian deihna mah mete Topa Jesu in hih bang ngaihsun leng Topa Jesu hun lai khawng ei zong um in a, ama kiangah um in a, amah nungzui in ama kam mahmah pan za leng nuam takin ci ei cih hun um e mete. Ama nungzui amah tawh kithuah leng nang nop ding cih hun um. Ahi hang tua sang a nuam zaw pen amah um leng tuni a zong tua bang lian mah amah sawl teng Kha Siangtho in gen dih ci ei cia mete. Kha Siangtho pen hopih thei lo ahi. In i nuntakna i haksat ciang ahi zong, haksatna i tuah le i beidon ciang bek hopih a, a man hopih lo. I nuntak i kalsuanna khempeuh ah pen en i hopih nak, en i nai nak le a man nai cih dan a mete in en i hopih nak le pen tua Kha Siangtho in nisim a tawntung a ang hopih thei lo ahi cih mete in. Tua a ngen nuam hangin a tawntung a i kisap pen Kha Siangtho le Topa Jesu i in sepsak khempeuh um a, tua i hih zawh lohte ama kiang ngen leng tua Kha Siangtho in eimah thahatna pia, hong hopih a, tha pia, a kam tawh tha pia bek hi lo, i sungah thahatna guan mete in. Tua tawh kisai ka nuntakna tetti ka khan ni tampi um in a, note tawh ki-en hi lo maw, kei nuntakna ka ki-et ciang ka hih zawh loh tam mahmah hi ve. Hih zo vet lo zong ka sawm nawn loh zong um e. Hih zong ka sawm nawn lo um maw. Ahi hang lamdang zan khat thu a Pasian in ka hih zawh vet loh pawlkhat a thu a ti se me kingen nawn kei nin maw. A lamdang mahmah hih zawh loh teng hih zosak zen ahi ve. Nak lamdang hi ve. Tua pen, tua banga bangci dia, tua bang a thuak ngei khat, tua bang experience a nei ngei khat mete. En kei bang tun haksatna ka tuah ciang tua in tha pia den e. Aw, tua hun lai an zawhpih lo maw mete. Tua cin a tua online zawhpih Kha Siangtho hi lo maw? Tun zong hi in zawhpih dih hi cin. Tua in pen bangci dia tha nguan toto, tha nguan toto in. Tua mah len toto leng a tawntung a tua in tha nguan tawntung e mete. In tua i cei nuntakna a hoih i sep zawh om le Pasian hehpihna hang bek hi a. Tua ciang a min phat nai kei le Pasian maipha ngah a hoih i ngahna om le zong ei i hih loh lam kithei a mete, Pasian maipha zuan a mite dia ei in kimuh ciang Pasian a kimu ahi di mete. Tua pen Pasian deihna a tawntung a i Khristian nuntakna tua pen i nuntakna Pasian deihna vai kalsuan thei di cinin tua cia tawpna tangthu khat ci di hiam. Ei le hanciamna pen khat veivei cia a hoih pen i ngel hang mete haksatna ci khat. Facebook khawng khat ka muh hi vaw. A nu in a tapa kiangah thuman bek ngen in ci a, tapa naupang lai in a. Thuman bek ngen in, nuntakna a man bekin gamta in ci. Tapa in zong um luai cianga mun khat a pai ciang mi khat tawh kituak ci ziau ne, mi khat tawh kituak ciang ka nu in thuman bek ngen in ci hi. Tua hi ciang leitungah ka muh khempeuh lah na melsia pen hi ci. In ka cihnopna Jesu nei kei leng mete Kha Siangtho in ngumpih kei leh i ngen loh dite pen banga thuman ah i ding i hih hang mete mi a dia phattuamna hi lo thei a. Tua hi ciangah i nuntakna thuman pen Pasian deihna hi mah mete, Jesu deihna thuman hi mah, thuman a nungta ding ahi hang na pilvang un ci a mete. Ka cihnopna tua thuman a i nuntakna a hoih i sepna Jesu pa kei le pen maizumna um thei pahpah ci ni. Ahih kei leh mite dia phattuamna um lo bek hi lo in ah mite dia hehna le lungkiat thanemna suak thei a mete. A mel zong bel hoih lo mah hi dei ve, amah man ngen ahi cia maw. Ahi hang thupha um lo ci ni mete in. I hihna khempeuh ah Jesu hang bek ahihna le Pasian minthan a ni le mete, Pasian hang bek a na khempeuh, Jesu hang bek a na khempeuh piang thei hi ci ahi hang. Tuni in ah tua Jesu hih lai-ah i mitmuh ah ei tawh um khawm lo hangin ah eite dia hong piak Kha Siangtho sam ni mete. I kisap nai kei nuntakna Kha Siangtho sam ni hi hang. Pasian in na khempeuh ei dia kammal suan ciam khin zo hi. Damna maw, suahtakna maw mete, na khempeuh ei dia a hoih a kici khempeuh khat zong sit lo ahih manin ah Jesu kiang ngen hi hang. Ding a tena i theihnop khat zong kei bang kei le kei ci ni, sinna nei lo, bangmah zong mi bangah zong bangci dia Lai Siangtho khawng kanna ci khawng kan thei tuan lo ci ni. Ei kan nop hang zong Zolai zong sim mialmial zo bek hi cia maw, kan theih luat zo om lo. Ahi hang thu ngen in a Lai Siangtho sim leng Pasian in mi ka hopsot dih piak lo hang ci ni maw. I thangah mahmah le ei le i lawp mahmah hun khawng om e mete. In tua pen Kha Siangtho hi a ci kai ve maw. In lawpsak, lungdamsak, thahatsak, na khempeuh tua Kha Siangtho in ngihzosak hi ci mete. In tua teng tua kingen hi ni na, kei ngenna tungtawn panin bel tel zuahzuah di cin zong ngum khol kei in. Kei mahmah zong ka ngente uh bang thei hiam cia tel mel lo hi in maw. Ahi zong tua i ngen Kha Siangtho in mete, Kha Siangtho in mimal khat kim telsak hen la, kei ngen theih loh tum a kammal i simte tungtawn pan sunin zanin ahi zong Topa Kha Siangtho in hong hopih hen la, na khempeuh Pasian minthan nai ding, i hihna khempeuh Pasian minthan nai ding a Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.